Okay, good morning mga koys. Laro po tayo dito. Okay, good morning mga koys. Laro po tayo dito. Sa Jalan Tinaga. Dito na po sila mga player natin. Alright, 7-1 daw, 7-1. Wendel, foul Duyaks. 7-1. Wendel, pinasa kay gihatag kay Ken. Gihatag kay Goryo kay Ken. Pasa kay Ariel. Pasa kay Boy Labo. Ken Noay, gibantayan ni Willie, pinasa kay Ariel. Ken Noay, wala daw. Oy, nice one rebound Henry boy, wag. Pero pinasa. Yon, Ignan nagwag. Slow down daw kuno, slow down. Okay. Wendel, layup. Oy, foul ka Duyaks. Klaro kay Duyaks. Mungot ka globot. Okay, Goryo. Yatag kay Ken Noay, number 4. Dribble, gihatag kay Wendel, gitirahag tres. Kusog. Papa Will, run Henry. Run boy, run. Dagan jud boy, nausa to kitatsa. Sabat to. Cha. Sabat to. Dara. Tag Kinoy. Yatag kay Goryo. Gibulabog ni Oy. Papariel, Ariel. Oy! Pan. 7-1. Dribble daw. Dribble boy. Will. Oy, out. Pass touch ka boy. Dribble daw kuno. Kana dribble dia boy. Yatag kang Brian kay Glenn, tumira ng 3. Boom!
King Batnet. Brought to you by Glenn Plarisan. Number 15. Dribble. Pasa kay Wendell. Pasa kay Goryo. Babawi! Bumawi si Goryo! Okay, Glenn. Dribble. Foul ka dia, boy. Okay, dribble, boy. Boy, dribble. Boy. Henry Boy, dribbling the ball. Shoot. Blocks. Blocks ni Boy Labo. Kin. Nitirag tres. Hiwe. Oh, rebound. Wendell. Jump shot. Pinahinay nga jump shot. Okay. Brian. Nag-dribble si Brian. Ibulabog ni Boy Labo. Gihatag kay Henry Boy. Papa Will. Henry Boy. Tumira ng tres. Pasok. Oy, wala. Papa Will. Duyax. Ayaw na ipasa Duyax. Ay, gipasa pag yun. Brian. Uy, wala si Brian. Gi, takbo. Dagan. Dagan yun ko po. Dagan Brian. Uy. Last 3 na. Oy, si Willie nag-iisa. Oh, slay up. Boy Labo. Dribbling the ball. Boy Labo for the game. Uy, wala. Okay. Glenn. Uy, ganda ng pasahan ng Clarissa. Oy, 05. 2015. Harap daw. Okay. Naniguro na sila para pang game na. Oy, Ken, yatag kay Goryo, jump shot. Pasok! Boy, Goryo! Yun. Nice game, boys. Kamay. Good job.